था तरानिथोइगी मनुंगदगी ख्वाइदगी हेना फबा ख्वाइदगी हेना मतिक मगुल लैबा रहमत अमसुंग बरकतना थल्लबा रमजान था इस्लामिक कैलेंडर की ख्वाइदगी हेना ममिंग चटपा अदुगुंबा था अमनी मसिगे अर्थदी चाकथेकपा अमदि तांगोई ताबा हाइबनी मसिगे अर्थदी चाकथेकपा अमदि तांगोई ताबा हाइबनी मैना सिंगबु चाकथेकलगा मैतान अमदि तांगोई तादुना मांगनबगुम रमजान थाना मोमिन सिंगी मुस्लिम सिंगी मियोइबगी गुनाबु चाकथेकतुना तांगोई ताना मांगहल्ली हाइबदी मुस्लिम सिंगदा मोमिन सिंगदा मियोइबगी थमोइदा था तारामाथोई चुपना अल्लाह अमदि रसूलगी अथंगबु पांथोकजरबसु तुंगिनजरबसु मपुंग फाखिदबा अमदि तुंगिनखिदबा ना फरमानी हाइब इनखिदबा इस्लाम की मपुगी नियमबु थुवाइखिबा मपुगी याथंगबु ngakhidaba hakchanggi apambada chattuna khongna khutna mitna nakongna natonna chinna amadi thamoina haibade hakchang kayat singna napsa amaragi maikaidagi nungi insinbagi maikaidagi napsanigi maikaidagi pap kaya tawdagi momin singi thamoi asida amuba kalina mochinduna jangkaduna leiba ado Allah na Ramadan thagi matik magundagi sangtok chamthok pi duna langjaki ba pap sing ado guna sing ado kokthok pi roza gi wahandok roza gi arthangang na chatpa Islamic Shariat na Allah gi niyam na asum na hai faraz matam dagi numit changba matam phawwa chaba thakpa amadi wakhal dagi haibadi yumban kaiban bagi wakhal dagi ngak na chatpa ashi darkar ni अदुगा रोजागी याथंगदना रमजान थागी रोजा हेन बासे तंगाई फद्रब थबक अमनी हाइबासिनी कुरान शरीफता सूरा बकरागे आयत नंबर 140 अल्लाह ताला ना सुमना हाइबिरी हे अचुम थाजब सिंह हे मोमिन सिंह हे मुस्लिम सिंह रोजा हेन बा नखोगी नथक पीखरबनी मसी नखोगी ममांगदा लैरंबा सिंगदा पीखरबगुमना मरमदी नखोय अचुम चटपा ओइरकननबा अखोगी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाइबिरमी इस्लाम की युम्बी मंगानी मदुगी मनुंगदा रमजान की रोजा हेनबसु अमनी बुखारी किताबुल ईमान हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाहु अन्हु ना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दगी ताहोबा हदीस अमा बयान तवीरी मदुदी रमजान थादा ख्वाइदगी हेन नुंगसीबा मनमना जन्नत की मगुल हेंखतहल्ली अमसुंग रमजान की दमक्ता सही हौबदगी लोइबा फावबा जन्नत फुलैतेंग तौदुना थंबी रमजान थागी अहोबा हिंगदा अरस की मखादगी नुक्सित अमसिलाई मदुगी ममिंग मासीरा कौवी मसीना जन्नत की उपाल सिंह उना सिंह फेरी फेरी हाइहल्ली अमसुंग जन्नत की थोंगी पुना सिंह हाई हुमहल्ली मसीना अमुक्त ताखिदरिबा नुक्सिरबा मखोल अमा थोगहल्ली कोइराउ नबी मिसना पानबी हुर सिंगना मसा मसागी लेफमदगी थोरकलगा जन्नत की दलाल मथक्ता लेपतोना लौरई अल्लाह की मनाक्ता अइखोइगे लोहोंगबा पांबा कना कना लेबगे अदुगी मतुंग दा हुर सिंग असिना जन्नत की थोंग ngakpa रिजवान दा हंगी मसी करम बा हिंगनो महाक न पाखुम पिरई मसी रमजान थागी अहान बा हिंगनी मसीना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोजा हेलीबा उम्मत की दमक जन्नत की थोंग हांगदोकपी अल्लाह ना हाय हे रिजवान जन्नत की थोंग सिंह हांगतोउ अमसुंग हे मालिक जन्नम की थोंग ngakpa अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोजा हेलीबा उम्मत सिंह की दमक जन्नम की थोंग सिंह थिंगजल्लो हे जिब्राइल अलैहि सलाम जमीन द कुम्मु अमसुंग लम्हेन बा शैतान सिंह बो पुनसिल्लो आई अचान ब नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत सिंह की रोजा बु मांगहनबगी दमक मंगक तो हुइकंग थांग लगा समुद्र द लंगथखो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना मसिमसु ताकपीरमी मदुदी रमजान की अहिंग खुदिंगदा अहुमलक मखागी वफम सिंह असे लाउथोकलगा हुकुम तवी अइना मखोई अपाम सिंह थुंगहननबा अइंगोंदा निजरिबा कना लई अइना मराल ngakpinanaba अइंगोंदा ओनसिललकपा मराल ngakpinanaba हाइजरकपा कना लई अइना गुना कोकपीननबा गुना कोकपियु हाइना निजरिबा कना लई सेन पुथोकलगा सेनफम अदुबु मांगहंदना पिथोकपा ngamba amada सेल थंगदबा कना लई अल्लाह की रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना मखाताना ताकपीरी नुमित खुदिंगी इफ्तार मतमदा जहन्नमदा तारगदबा मियोय लाख तरा अजाबतगी कायथोकपी अरोइबा हिंगदा अहोबगी था चुप्पा रोजागी हाइबदे दोजक्की अजाबतगी कायथोकपीखरबा मियोयसिंग चप मानबा मसिंग अजाबतगी कायथोकपी रोजागी मतिंग मगुन थादुना लोइबा नाइरोय रोजागी मतिंग मगुन यामना चावी
हाइरिबा सिगी मतांगदा हदीस खरदंग लौकच्चरबदा अहानबदा रोजा हेलिबा मी अदुगी सवाफ हिसाब याउदना पीबीगनी हदीस अमगे आर्थनी अल्लाह ना हाय रोजा असे आइगी दमक्तनी अदुना रोजा असिगी मना हाइबदे सवाबसु आइना पीगनी बुखारी शरीफ तगी लौथोक्चबनी अनिसुबदा रोजागा मानबा पोट अमा फावबा लैते रोजागा मानबा पोट अमा फावबा लैते हदीस असिना नसाईदगी लौथोक्चबनी अहुमसुबदा रोजा हेनबा मी हाइबदे रोजा हेनबा मीगी दुआ कबूल तौबीगनी हदीस असी भेकीदगी लौथोक्चबनी मरीसुबदना रोजा हेनबा मी अदो मफम अनीदा हराउबा हाइबदे हराउना तौबीगनी अमसुंग अल्लाहगा उनबा मतमदसु हराउना उनगनी मुस्लिम शरीफ मंगासुबदा कयामत की नुमित्ता रोजाना मी अदुबु कनबिनबा हाइगनी मदुदी हे मपू अइना माबु चाबा अमसुंग फत्तबा थमोइगी वखल कयादगी ngaklगा थमलखिबनी अदुना रोजादार असिबु आइगी मतेंगदगी ngapiyu अहमद तरुक सुबदा जन्नत थोंग अमा लई मिंगना बयान कौई हारिबा थोंग असिदा रोजादार नत्तना कना अमता चंगहल्लोय अदुगा चंगखरबा मतुंगदा थोंग अदो थिंगजन खरगनी बुखारी शरीफ तगिनी तरे सुबदा थाजबगा लोइनना अमसुंग सवाब की वाखल तौरगा रमजान की रोजा हेलबदी महाकी ममांगदा तौखिबा गुनाह मपाफ पुनमक कोपीगनी बुखारी शरीफ रोजा की कानबा यामना लई मसे सैथादुनबु लोइबा नाइरोय रोजा की कानबा सिंगी मनुंगदा ख्वाइदगी चावबा युमफमदी तक्वानी खुदम ओइना अल्लाह ना हाइबिरी मरम अदुना नखोय अल्लाहबु कीबो ओयु हाइबदी थमोइना अल्लाह की दमकत खल्लगा मदे अजाब सिंगदगी कीरगा हलाल ओइबा थबक तौ अमसुंग हलाल ओइबा सिंजा खक्तमक चागनी खल्लु मदु ओइरबदी महागदो यामना लाइना हराम की सिंजाक्तगी थबक्तगी सोइदना ngang चटपगी हाइनबी अमा ओइरकनी अमसुंग मियोइबना पुक लामना थंबा असिना हक्सांगी कयात कयागी अपांबा अदुबु नमथदुना थंबा ngamhalli बिशा तौबा ngamhalli मरमदि साबा लामबना चाक लामबना पुक लामबना चिन मीट अमसुंग थमोइगी इंद्रिनसु लामबा अदुगी खांबा ngamnaba hotnabada saitan gi fattaba lonam insinbadagi hingduna lehelli roza da pangtokadaba sunat kharadi tangai fadana tawdaba yade aduga sunat kharana tawbada yamna kana halli khara panjarabada ahanbada shehri sabagi matam ase yariba makai aroiba matamda haibidi khara thengtharaga chabane hena fai हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना हाबिरमी शहरी साव मरमदे शहरी दा बरकत यावी बुखारी वॉल्यूम नंबर 1 हदीस नंबर 135 शहरी यामना मतिक मगुल लैबा चिंजाक मखल अमनी अमसों ममांगी मीसिंग हाइबदी कुरान शरीफ की ममांगदा अल्लाह की लाइरिक फंगखरबा मीसिंग की मायोक्ता चथबा थौरम अमनी हाइबदी मखोइगी शहरी साबा थाव छारमदे मखोइना शहरी सी सादनसु रोजा हेनबा असि तौरमी हाइरिबसे अहले किताब हाइबदे कुरान की ममांगदा लेरंबा अल्लाह के अशौबा किताब फंगखरबा मियोइसिंगे वफमनी अल्लाह की रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाइबिरमी मोमिन की ओइनदी शहरी की दमकता खजूरी यामना फै अबू दाऊद हदीस नंबर 2253 खजूरदा हक्सांगी एनर्जी पीबा ngamba प्रोटीन मिनरल विटामिन सिंगबा मरांग कायने यावी हाइबा ngasi थिजन हुमजनबदगी खांग ngamhalli तसेंगनमा खजूर चाबना अखोइदा एनर्जी हक्सांगी पांगल थौना पीबता नतना ब्रेन की पुनिंग वखलसु फहल्ली अनिसुबदना इफ्तार तफ्थदना तौगदबनी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमना मगरिब नमाज सोंद्रिंगे की ममांगदा अचोटपा खजूर खरगा इफ्तार तौबिरमी अतेकपा खजूर लेतरबदी फंगद्रबदी अकंगबा खजूरगा इफ्तार तौबिरमी तिरमिजी शरीफ हदीस नंबर 105 हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रजियल्लाहु अन्हु के हदीसनी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमना इफ्तार तौरबा मतुंगदा मखागी दुआ से सोनबिरमी अर्थ आराम खौरांग बकोगले सिंगली नाउरी तेखतले अल्लाह ना महिशु पिनबीगनी हदीस नंबर अबू दाऊद हदीस नंबर 7 रोजादा इकाई खंगदबा थबक खुदिंगमक्तगी लापना लेफम थोई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमना मसिगा मरी लेनबा हदीस अमा असुम हाइबिरंबा निंगसिंगनिंगाई ओय मदुदी हेक नखोइना रोजा तौरबदी इकाई खंगदबा थबक पुनमक थादो ओ बुखारी हदीस 1958
Nabi sallallahu alaihi wasallam na haibirami kanagumba amana oitaba wa ngangba amadi fataba thabak tawba thadok taba tarabadi mahakna chara henba roza heliba Allah gi manakta kanaba karisu fangloi Bukhari Sharif hadis number 1592 roza heliba mi khutimak haram oiba pot amadi thabak khutimak tagi lapna lefam thoi Jiron chatpa waidaba ngangba amadi kanadaba warem thorem khudingmak tagi ngangna chatkedabani amadi roza gi sawaf mahi pumba haidiba potsing amadi thabaksing asina manghalli karigino haibabo aikhoina Allah taala gi maikaida onjinba pongning thamoi ado haidiba fataba wakhal amasong thabaksing asina ikhoibu singthoi amasong aikhoina Allah taala gi ningsingba amasong mahaka nakna jabagi mahaki yathang injabagi apenba ado manghalli Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam na takbirami roza hen ba mi khudimak haibati roza hen ba mi kaya marungi mahis aramba amadi khawrang ba khangba natana atei karisu fangde haibati roza hen bana aram khawrang ba khangba haibati chada bagi aram khawrang ba khangba adu natabata makoina mahi karimata fangde hairiba hadis se ibn maza hadis number samaga kunthraga mapanni masiga artha karino aikhoina roza gi pandam khangdana cha khak helabati aikhoida aram khawrang ba khangba adu natana aikhoina roza gi kana ba mahi adu fangloi haibani aikhoina mamang du chu thengni jakhare haijakhare madudi roza hen bagi aram khawrang ba maisa kaduna aikhoi gi kayat singi hakchang kayat singi indri singi apamba amasung madugi insinba dunia gi nafsani apamba mihauba fattabagi lamsat punamak adutagi thingba ngamalli haibani adudi aikhoina adum haina aikhoigi igi isen hantharingai aduga aikhoigi kayat ki thawin sin injinba ado hantharingai aikhoina Allah taala gi maike onsin hauba amasung mahaki yathang mahaki apamba tarika da chetna naba hotna hauba masi roza gi pandam oigedabani amasung hairiba pandam ase phanglaba amasung mapu mahaki maike do onjin bangam laklaba matam aduda roza gi pandam adu phangle haina aikhoina khangadoribani roza heliba midi yariba makai fataba mafam singda haibidi bazar gomba nupi angang sing marang kaina leba mafam na singbada changloidabani natrabadi aikhoigi phokning ase dunia da haidokhinabagi maram ama ohelakani Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam na masigi matang da sum haibirami kana gomba mi amana roza heliba mi amada khanaba haure natraga kam apet ngang ba sakpa taure madu wairabadi sum haiko ai roza heli Bukhari Sharif hadis na balising maga chanipan ga moktra kamari hadis asina ai roza heli haina anirak hanbagi haibadi anirak hanna haibagi maramdi ahan bagi aduna masabo roza dari haina ningsing halli ani showa aduna khatnariba mi aduda roza gi wakhan thamhalli ahan ba hairiba asina isabu roza darni ningsing baga lone na isabu sabargi kanungda khudumda thamhalli amasung isagi maikaidagi aranba roza kaigadaba amasung mahakki sinkhum gadaba wafam sing adudagi hingduna thammi ani shobaduna tariba mi ado adugi mafamda sabargi wakhan thamhalli roza gi matamda aikhoigi marakta yamna fataba chanabi ama leiri madudi roza gi matamda haibade shehri na singbada yamna chasinanabagi thorang aikhoina lepa leitana tawri taseng namag yamna chasin thaksin basu tawroidabani Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam na matang asida haibirami adam gi masa masu singi damakta hapa yaba patra singi manungda khwaidagi fataba patra di puklinni Tirmidhi Sharif hadis number 1909 Masigi arthadi miyoibana chaning bagi apen banai daba amasung saba ngamdrabadasu madubu karam mi hawadagi hen sasinaba hotnaba masina maram oiraga aikhoi ase kudong thibada lakhalli aikhoi nebada tawbagi Allah gi maikaida onjin bagi wakhandi thangphradana sa khriba aikhoi gi thallaba amasung lomlaba phuk adugi minai ohelai Ibn Abbas radhiyallahu anhu ge hadisni Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam mi khudik maktagi puksiel sawba oirami Hujur sallallahu alaihi wasallam na atopa matamdagi su Ramazan thadana hena puksien chawthok lami Jibril alaihi salam ga unaba mikopta Ramazan ge ahing khudingda Hujur sallallahu alaihi wasallam gi manakta Jibril alaihi salam lembi raklami amasung Hujur sallallahu alaihi wasallam na Jibril alaihi salam da Quran Sharif solaga tahlami Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam di lepta na sitpa noksita kisu hena puksien chawrami Bukhari Sharif Masamaksu roza hen ba
amadi atopa busu pija pithak tawna jannata changnabagi maram ama oheli Allah gi Nabi sallallahu alaihi wasallam na masig matang da sum haibirami jannata fajarba yumsing lay hairiba yumsing adugi mapan thangba saruk adu manung dagi yengbada uba phangi aduga manung thangba saruk adu mapan dagi yengbada uba phangi hairiba yumsing ado atopa pu pija pithak tawriba mathang manau kaidana leptana roja tawriba heliba mioising amasung asikpa ahingda mioibena amon ba famong da nuai na tumduna leiba matamda namaji singbu haibide namaz singbu soliba mioi singi tamak Allah na thaurang tawiri bani tinimiji Hazrat Maulana Muhammad Zakaria Sahib rahmatullah alaihi na asum haibirami madudi numit mangani darani gi matungda Quran khatam ama tarawih da taraga sunat ada oire aduna tarawih do sonbagi mathau tadre khanwe masi ona taina bo wakhanne tarawih da Quran mapum son ba natraga tawa se top top sunat ni aduga tha asida tha chuppa tarawih son ba asina tungan ba sunat amani ani asidagi amma tawdrabadi sunat ama ada tawdre langpai satpa miwi sing na mapam amada lengdana tarawih gi namaz ada tawba ngamdre madu wairabadi ahanu numit kharani da Quran mapum ase tagadabani aduga lemhori sing aduna afang ba mapam da tarawih namaz asi ada tawgadabani madu wairabadi mangon da awat pa leitre haina khangani nafal ibadat ki matang da sunai birami mathaki hadis asida Allah gi Rasul sallallahu alaihi wasallam na panbiriba atopo from amana Ramadan thada tauba nafal ibadat ki sawab ase tha sida tauba faraz gi sawab ka manahan bikani amaso tha asida tauba faraz ibadat sing sawab ka atopa thada tauba faraz humdra gi sawab ka manahan bikani haiba shini matang asida ikoina asiguma tha asida faraz amade nafal ibadat sing kaya yamna tawbage haiba do khantaningai oi faraz gi matang di yenglaga su miyoiba kayana sehri sar ba matungda tumthakibana maramai oiduna ayukki namaz kaza tawi aduga kaza oidaba miyoi kaya su jamaat ki namaz singdi phangde Allah gi ahkam faraz bo thadokpa natraga thadok trabasu jamaat thadokpa asina sehri sabagi shukriya pangthokpagum tawnari aduga maulana na muksu makha tabiri Allah gi Rasul sallallahu alaihi wasallam nadi hadis amada sumna habirami masjid ki anak badal laiba mi singi namaz di masjid ta sonba natrabadi namaz oide mazahari ik hak haiba Hazrat Maulana Muhammad Kutubuddin Khan Delvi rahmatullah alaihi na ibiba larik aduda asumne iri kanagumba na maram laitana jamaat ki namaz thadok labadi mahaki mathakta tolamba faraz amadi kokani aduga namaz gi phangpham thokpa sawab adudi phanglaroi asum na magrib ki namaz iftar tawringai da ayambana na thokhalli aduga masjid ta lakpa mioi kayasu takbirullah natraga ahan barakat ki parwa tawde thausa de sagi namaz asisu tarawih gi wakal thamlaga matam oidringai da ayambana soli masidi Ramadan thada aikoi ibadat faraz ama phangna ba hwana bada faraz ahum na thok halli aduga johar gi namaz asisu nungthil tum lingai da aduga asar gi namaz na iftar gi pochei lang lingai da na thok halli faraz ibadat fawba asum na aikoi na thok halla bada nafal ibadat ki matang thati kari amuk haigani ayuk tum lingai da ishraq amadi sast gi namaz phangba ngamde awabin gi namaz gi matang da su asi mangai iftar matungda tarawih amuk son gani haibagi wakhalda masi masu thadoi aduga tahajjud ki namaz su sehri sari ngai da sonan naba matam phangde adugo punumak ase tawroi haiba mi singi damaktani aduga tawge haiba mi singi damaktadi asigumba tang na phanglaba numit sing asida ibadat sing ase amata chithadana fajana pangthokna ba matam phangi tasing hairabada asiguma mamaliyam laba Ramadan gi tha asida Allah wala singna thoidok hendokpa ibadat tawrambagi khudam pandam aikoina phangi Hazrat Maulana Muhammad Zakaria Sahib rahmatullah alaihi na haibati Ramadan thada Maulana Khalil Ahmad ki amal sing asumne ibirami Maulana na hai ai isamak na aigi ustad Maulana Khalil Ahmad na Ramadan thada tawba amal sing ado kaya rak hana uhawi ahlu waislaktuna solaba matam adu fawbada magrib namaz matungda sono nafal namaz na
Quran gi para amaga masung soli madugi matungda pungkhai ama chawa thakpa amasung tarawi namaz gi thaurang sing tawi aduga India da laiba matamdana pung ani rom sangna tarawi namaz soli aduga Madina Munawwara da laiba matamdana pung ahum sangna isha amasung tarawi gi namaz soli adugi matumda matamgi matungina pung ani natraga ahum potharaga tahajjud ki namaz da Quran tilawat tauduna suba sadik oigedaba pungkhai mukki mamang phawba leli aduga shehri sai aduga ayuki namaz phawbada haibede ayuki namaz dana Quran Sharif tilawat amadi wajifa tauduna leli ayuki namaz solaba matungda ishraq namaz phawba murakaba haibede tuminna Allah ki dhyan tauduna leirammi masi Sufyan Kiram Singhi mahausaduni ishraq ki namaz matungda pung amarong pothai madugi matungda ningtham thada pung tarani thoi aduga kalen thada numit yungba matung pung ama taba phawba bazlul majhud kawbalari adu ibirame madugi matungda hajrata tharak pachithi sing pai amasung madugi paukhum sing ihallami madugi matungda johar namaz matam phawba pothai johar namaz matungdagi asar matam phawba Quran Sharif tilawat tawi aduga asar dagi maghrib phawbagi matam asida tasbihat tawi amasung hazrat ka unaba lakpa misinga wari watai shabi bajlun majhud iba haibade larik asi iba loisilaba matungdadi ayuki sharu kharada haibade ayuki sharu kharana Quran tilawat tawi aduga sharu kharadana bajlun majhud amadi wafa'u waf haiba larik sing adu nei nei hazrat na tawriba nungtigi amal ase Ramazan thadagi natte atopa matamda su punchi supa tawki amasung Ramazan thagi ahong bahaibabu namaz singda rakaat singado he na sangna sonbi khiba aduni achoba hazrat singna Ramazan nul mubarak ta tawramba achoba amal singado mipung khudimak na in bahaiba adu mag oithok trabasu makhoina tawram liba adugumba lagi maikaida sangsillam liba adu uraga aikhoina tawjariba khara asidi morning changna ikhlasi net ka loinana chang raina topam thoi haibaduni aduga hazrat masi mazo ibirami madudi hazrat Sheikhul Hind Maulana Mahamud Hasan gi amal hazrat Maulana se tarawi namaz gi matungda ayuki namaz phawwa nafan soli aduga hafiz kayagi matang Quran tarame aduga hazrat Maulana Shah Abdul Rahim Joypurina Raipurina Ramazan thada hingnungthil Quran Sharif tilawat tawrami chithi thadok chajin namadi mabu unaba lakpa miyoi singa unabagi matam thamlamde tarawi gi matungda hazrat na cha thaklingaida hazrat ki maru oiba maru mapang kharaga unaba yarami mathakta panjakhriba burjuk singge amal singa se aikhoina supnatagi paraga taraga penthokduna leinai patam mangdu haijakhre hazrat singi asigumba haksin be ibadat sing asina aikhogi pangal thauna amasung Allah ki maike de onsina nabagi fikara do henkat halli mioiba khudimag mag yakak na bahiram singda amana amadagi heli aduna dunia gi thabak singda thara tara matoi chupna lelak laba fawada singumba Ramzan tha asida su mathwai kathokna na ba hona triba mioi singa do kaya da marai bak thi khrabano haina khanthani ngai oi aduga ayuk ki pung tara dagi nungthilagi pung mari bhawa thabak tawriba sarkar ge karmasari singna Ramazan tha asida ayuk ki namaz matung dagi office ka ba matam phawba Quran tilawat tawduna len ba se karisu wani ngai oide yamna laina thokpa amani office ki matam haibadi thabak tawba tawna dunya gi jaruriyat singi tamaktadi matam kai thokpa ngammi aduga kana gumagi makhada thabak tawba nataba lomi singi namaktadi matam suna sinpha leiba ayat sing telawat tawada thingba leite lalo leite kamadi atei karbar tawba mioi singi namakta su Ramazan tha asida karbar tawna natraga matam khajitang kai thoklaga tilawat tawada akai ba leite taseng namak asig mamating magun leiraba tha asi Quran pak hendok thoidok na mari leinei maramasina Ramazan tha da asmani kitab khudimak tharak khibani thabi rakhibani mayeki sijrah ase
मान हनबीरीबा कुरान पाक असिबो लौहे महफूजदगी अहानबा आसमानदा था असिदा मपुंग फाना थाबिरखिबनी मसिदगी सही कुल हुमदोय चंगना दरकारगी मतुंगिन आयात खरा खरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गी पुंसीगा मरी लेनना थारखिबनी असिदसु नतना हजरत इब्राहिम अलैहि सलामदा सही फासिंग था असिगी अहानबा अमसुंग अहुम सुब नुमित्ता पिबिखि अदुगा हजरत दावत अलैहि सलामदा था असिगी तारा निथोय नत्रगा तारा निपानी पानब नुमित्ता जबुर फंगहनबिखि अदुगा तरुकनी पानबदा हजरत मूसा दा तौरात तारा निथोय नत्रगा तारा हुमदोयनी पानबदा हजरत ईसा अलैहि सलाम दा इंजिल फंगहनबिखि बनी मसिदगी अखोयना खंगले मदुदि था असिगा अल्लाहगी लाइरिकसिंगा मरी लेनै मरम असिदगिनी था असिदा कुरान पाकि तिलावत हेक ngамलिबा मखै तौननबा पौताक पिनबिरमलिबा असि अदुगा बुर्जुक सिंगनासु असुमना तौरमलिबा असि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलामना सही खुनिंगी रमजान थादा कुरान शरीफ मसा पोंबा अखोयगी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा ताहनबिरमी अदुगा हदीस खरददी असुमना ताकपीरी मदुदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सु कुरान से तिलावत तौरमी अमसुंग जिब्राइल ना तारमी हदीस अनि असिबो पुन्न लौरगा आलिम सिंगना ताकपीरी कुरान असिबो अमन्ना सोलगा अतोपा सिंगना ताबा असिगुम तिलावत मखल असे मुस्तहबनी मरमदुना कुरान शरीफ से हेक ngамलिबा मखै तिलावत तौनबा होनगदबनी तिलावत तौबदगी अरेमा मतम सिंगदो अरेमदा मांगलोइदबनी लोइनना अल्लाह की रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना था असिदा तोपा थबक मरी अमसो हेक ngамलिबा मखै तौनबा ताकपीरमी मखोइ सिंगदो करिनो हाइबो कलिमा तयबा अनि सुबदना इस्तिगफार अहुम सुबदना जुनत फंगनबा निजबा अमसो दोजक्तगी मरी सुबदना दोजक्तगी हिंगहनबिनबा हाइजबा मरमदुना अरेमा मतम सिंग असिदा थबक मरी असे तौदुना लेनगदबनी असुमना तौरबदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गी सनाया थंगसिंगा चटपा हाइबदो ओइरगनी अदुगा दुनिया गी थब इनखांग सुना सुना चिंदा दरूट सुना चिंदा दरूट अमसुंग कलिमा तयबा तत्तना काउदनबा सोलबदी हयेंग हसरगी नुमित्ता हाइरुबा यागनी वाना लेनखिबा पुंसी चिंजाक थीबदा अदुबो काउजखिदे नोमत नंगी नमिंग अल्लाह की रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने था असिगे टॉप मगुल खरा हदीस असिदा ताकपीरी मदुदी अहान बद रमजान था असे सबर की थानी मरम असिना रोजा हेनबगी अवाब कया अदो हराउन खांगदबनी कालीन की नुंसा मरक्ता रोजादार सिंगना थेंगनरिबा अवाब चैथेंग अदो फोंगदोक्तुना तेंग था नवोइबा तौरोइदबनी अदुगा कनागुंबना हाइबदि कनागुंबदा शेरी चाहौदबगी अवाब अदुसु फोंगदोक्लोइदबनी अदुगा तरावी नमाजदा खरा वारबसु मदुबो हराउन खांगदबनी मसिबो अल्लाह की माइकैदगी अखोइदा पिरक्पा पोलुम अमनी हाइना खल्लोइदबनी असुमना खनबा तारबदी पांगथोक्लिबा आमलसिंग असिगी सवाब मांगजरबनी अखोइना दुनिया की थबक सिंगी तमक्तदी चाबा थकपा अवा नुंगाई कया थादोई अदु ओइरबदी अल्लाह ने याबिनबगी तमक्ता असिगुंबा अवाबसिंग असे खांगबदा करिसु नत्ते हाइना खनगदबनी था असिगी मिनुंगसी थानी हाइबदि था असे मिनुंगसिगी थानी मरोइना लाइरबा अनंगबसिंगबो नुंसिबिगनी अमसुंग अमल ओइना पांगथोकदबनी मदुगी खुदमदि इफ्तार की तमक्ता अखोइना पोट तरा लांगले अदु ओइरबदि अखोइना लाइरा अनंगबसिंगी तमक्ता चप मानना खाइदोक्तुना पीबा ngамद्रबसु पोट अनि मरीदी मखोइगी तमक्ता खाइदोक्तुना सरुक तंगदबनी मरमदुना अखोइना हेना ngамलिबा मखै इफ्तार शहरीदा लाइरा अनंगबसिंगी सरुक तंगबदबनी साहाबसिंगना उम्मत की तमक्ता मतौ तमजाहुनबा थबक ओइना तौरमगा उलपियमले मरमदुना अखोइना अफबा थबक खुदिंगमक्ता मखोइगी तुंग इननबा होटनगदबनी साहाबाई किराम सिंगी यामना ngakningai ओइबा मसिंग थिंगमद्रबा थौदोकसिंग अखोइगी मांगदा थंबिरमले मदुगी मनुंगदगी थौदोक अमखक्तंग पंजरी मदुदी अबु जहम रजी अल्लाहु अन्हुना हाय यरमुत की लानफमदा अइना अइगी चसागी मसानिपा अदो थिरमी अदुगा इसिंग खौरांग लक्पगा पिथकननबा नत्रगा करिगुंबा अशोक अपन यौरमलगा मदो चामथोकननबा इसिंग खाव अमसु पुरमी अशोक अपन मरक्ता महाक असे तादुना लेबा थेंगनरमी अइना इसिंग खौरांग बरा हाइन हंगबदा इसिंग थकनिंगबगी इंगित तौरक्लमी तांजा असिदा मागी मनाक मक्तदा तादुना लेरिबा अशोकपा अमगी अवाबा खोंजेल ताबदा महाकपो हाना पिथकननबा अइगी बहाइना इंगित तौरक्लमी महाकी मनाक संगसिनखिबदा महाकसु इसिंग खौरांगली हाइबा खंगले लोइनना अइना इसिंग अदो मंगोंदा पिथक्के तौबा तांजा अदु मक्तदा अतोपा अहुम सुबा नुपा अमनसु इसिंगी इशारा तौरक्लमी
ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯂꯦ ꯆꯨꯞꯈꯤꯔꯝꯂꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯊꯛꯅꯅꯕ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯆꯨꯞꯈꯤꯔꯝꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯍꯤꯗ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯂꯦ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯊꯛꯂꯒ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯜꯂꯥꯍꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯤꯅꯕꯤꯁꯅꯨ ꯑꯥꯃꯤꯟ